Hwnkhe sir, tini ni je court o nirok phailaimani hwnkhe, bahai twma karonwi tini ma phailaikha? Abo hwnkha hwnkhe Raghubir Jamatia, bo interim bail o tongmani, tini swk jora bini interim bail ni period paikha, hwnkha hwnkhe chwng tini boni bagwi permanent bail ni bagwi petition khaikha, court grant khaikha, hwnkhe bo tabuk permanent bail mankha. Hwnkhe sir, tini no boni je case bo tini no pai sok sinai hai de? Ihi, amo hai kok, aro tei kaisa kok sana nango. Abo hwnkha hwnkhe 25 tarik ni je somoyo bondo dakhuk phuru o, aphuru o bini uporo police rok suo motu complain khaikha, hwnkhe a complain ni mule bo arrest wngkha. Hwnkhe arrest wngmani pore hwnkha hwnkhe case cholikha, case cholimani pore o bo interim bail o tongmani, tini permanent bail wngkha. Tini bail manmani pore o tabuk police ni investigation ni upor depend khaio, police jodi charge sheet rwkha hwnkha hwnkhe boni trial cholinai. Tai jehetu High Court o kaisa FIR quash ni bagwi case pending, aboni decision ni upor bo depend khaio. Jodi FIR quash khai rikha hwnkha hwnkhe case dismiss wng thangnai. Hambai sir no.